Halo Tribuners dan juga Sobat WK dimanapun Anda berada, berikut kami sampaikan informasi perakiraan cuaca. Untuk Jumat 2 September 2022, untuk wilayah DKI Jakarta dan sekitarnya, kita simak bersama informasinya. Dimulai dari wilayah Jakarta Selatan dan Jakarta Timur, kondisi cuaca diperkirakan adanya potensi hujan lebat yang disertai dengan angin kencang dan kilat dengan suhu udara berkisar antara 23 hingga 31 derajat Celcius. Kemudian untuk wilayah Jakarta Barat, kondisi cuaca diperkirakan adanya potensi hujan pada siang dan malam hari nanti dengan suhu udara berkisar antara 23 hingga 31 derajat Celcius. Sedangkan untuk wilayah Jakarta Utara dan Kepulauan Seribu, kondisi cuaca diperkirakan adanya potensi hujan pada siang dan malam hari nanti dengan suhu udara berkisar antara 24 hingga 27 derajat Celcius. Selanjutnya untuk wilayah Bekasi, Bogor, Depok, dan Tangerang. Bagaimanakah kondisi cuacanya? Kita simak bersama informasinya. Untuk wilayah Bekasi, cuaca diperkirakan adanya hujan yang disertai dengan kilat dan angin kencang pada siang hari dengan suhu udara berkisar antara 22 hingga 31 derajat Celcius. Dan untuk wilayah Depok, Bogor, dan juga Tangerang, kondisi cuaca diperkirakan adanya potensi hujan dengan intensitas ringan pada siang hari dengan suhu udara berkisar antara 21 hingga 31 derajat Celcius. Tribuners dan juga Sobat WK, itulah tadi perakiraan cuaca yang telah kami sampaikan. Ikuti terus update perakiraan cuaca pada setiap harinya dari wartakotalive.com. Terima kasih dan sampai jumpa.